Triurba Esperantista Asocio Torento cor invitas alla exposizio La Familio de Zamenhof. Bildo 1. Esperanto vivas propra vive, gi estas cies posedajo, char Ludovico Zamenhof, la creinto de la lingvo, resignis pri ciui raitoi pri gi, kai sendepende de tiui au aliai tendencoi, gi servos por la tuta homaro. La centa morto da treveno de Ludovico Zamenhof, festata sub la auspicioi de UNESCO. Kai alvenis la plei tragica tago, la decquara de aprilo 1917. De mateno Ludovico netro bonfartis. Doktoro Künisch, kiu lin curacis, constatis, ke la coro laboras pli bone. La malsanulo, post multai pesai momentoi, volis riposi sur canapo. La doktoro consentis pri tio, kai adiauis Ludovicon. Clara el iris por momento el la ciambro, kai giuste tiam Ludovico Lazaro Zamenhof, doktoro Esperanto, estis alvokita al la eterneco. Li mortis tiel silente, ke neniu eĉ rimarkis la momenton de lia forpaso. Neniuj vortoj scipovas priskribi la malesperon de Clara. La sciigo pri la morto de la creinto de Esperanto, el cora curacisto de miseruloi, fulmrapide disvastigis tra Varsovio. Bildo 2. La Zamenhof familio versaine devenis la forpelitai en la decquina iarcento sefardai judoi el Hispanujo, kiuj tra Francujo kaj Germanujo alvenis al la pola urbo Tykocin. La geedziĝo de la gepatroj de Ludovico okazis en 1858. La severa patro estis Markus Zamenhof 1837-1907. La amanta patrino estis Rosalia 1839-1892. Kaj ilia unue naskita filo estis Ludovico 1859-1907. Bildo 3. La gefratoj de Ludovico konis Esperanton, kaj la fratoj, samkiel li, estis kuracistoj. Ekde 1874 ili loĝis en Varsovio. Augusta, post la edzo Hermelin, Sara, sen krom informoj, Felix, kuracisto kaj farmaciisto, kiel la unua el la familio ellernis Esperanton. Li estis helpanta dissendi la unuajn lernolibrojn al redakcioj kaj gravaj personoj. Henrik, laringologo konanta Esperanton, sed sporade laboranta por la ideo. Leon, laringologo, la unua ĉefredaktoro de Pola Esperantisto, kaj la vicprezidanto de Pola Esperanto-Societo. La autoro de originalaj Esperanto-verkoj kaj tradukoj de la pola poezio al Esperanto. Alexander, la armea kuracisto, regiment estro de la cara armeo. Ida, post la edzo Zimmermann, mortigita en Treblinka. Estis ankaŭ aliaj infanoj en la familio, pli frue mortintaj. Feigla, Hirsch, Kaimina.
Bildo kvar. La educado de Ludoviko. Bialistoko. Elementa lernejo. Tio estis lernejo por judaj knaboj. 3-4 jaraj. Plej ofte en la instruista domo. Kaj reala gimnazio. Gis 1873. Varsovio. La dua registara gimnazio filologia. Gis 1879. Moskvo, Varsovio. La medicinae studoi en Moskvo dum 2 jaroj. Sekve la daurigo en la Varsovia Universitato. Diplomo de curacisto en 1885. La oculista specialigio en Vieno. Kaj fine propra oculista laborejo en Varsovio. Bildo kvin. La unua libro de doktoro Esperanto. La 26 de julio 1887 oni finis la presadon de la rusa Esperanta versio en la kvanto de 3000 ekzempleroj kaj jam post unu semajno en la pola Esperanta versio en la eldon kvanto de 2000 ekzempleroj 40-paĝa libreto kun antaŭparolo, gramatiko, du lingva vortaro, fragmentoi de Biblio kaj la preĝo Patro nia, kelkaj versaĵoj de Ludoviko. La libreto entenis ankaŭ kelkajn kartetojn kun la eblo deklari sin pri la ellerno de la internacia lingvo. Ili estis resendeblaj al la adresinto post la enskribo de la nomoj de la deklarinto. Pri la colportado occupigis la familio. Ludoviko postlasis riĉan literaturan heredaĵon, inter alie multajn tradukojn de klasikaĵoj de literaturo. Bildo 6. La geedziĝo de Ludoviko kun Klara Silbernik, la filino de riĉa komercisto el Kovno, Aleksander Silbernik. Okazis la 9 de augusto 1887. Klara destinis sian tutan doton por la eldono de la libreto La internacia lingvo, kiam ili ambaŭ ankoraŭ estis gefianĉoj. Aperis la versioj rusa, pola, germana kaj franca. La aŭtoro alprenis la pseŭdonomon Doktoro Esperanto. Klara konis Esperanton kaj apogis sian edzon en la Esperanto-agado. Ŝi okupiĝis pri administrado kaj estis lia sekretariino. Ŝi akompanis sian edzon dum ĉiuj liaj vojaĝoj kaj ukoj, ankaŭ post ties morto. La lasta ŝia uko okazis en Vieno en 1924, kiu estis la jaro de ŝia morto. Bildo 7. Ĉiuj gefiloj de Ludoviko konis Esperanton kaj apogis sian patron en la agado, partoprenante kune en ukoj kaj post lia morto ili daŭrigis la Esperanto-agadon. La plej juna Lidia dediĉis sian vivon al la ideo de sia patro. Adam, esperantisto, okulisto, oficiro de la pola armeo, direktoro de la Malnov-Testamenta Hospitalo, mortigita en 1940 en Palmire. Zofia, esperantistino, infan kuracistino, pereis en 1942 en Treblinka. Lidia, esperantistino, bahaanino, instruistino kaj tradukistino, pereis en 1942 en Treblinka. Bildo ok. Esperantujo. La vorto koncernas ĉiuspecajn fenomenojn kaj okazaĵojn ligitajn kun la funkciado de Esperanto, kaj ne estas limigita nur al la funkciado de Esperanto-organizaĵoj kaj personoj. Esperantisto, persono konanta Esperanton kaj uzanta ĝin, sendepende de la celo uzi ĝin.
Esperantistoj ne devas, sed povas aliĝi al ajna aktiva Esperanto-organizaĵo. Tiu speca aparteneco estas rekomendinda paragrafo 5 de la Bolonja Deklaracio 1905. Bildo 9. Ludoviko Zamenhof. Granda idealisto, modesta homo. La tutan vivon dedicinta sin alla internacia lingvo. Kiam li estis forpasinta, Esperanto posedis jam siajn adeptojn en la tuta mondo. Homoj okupiĝis pri la lingvo pro diversaj kialoj, sed certe la ĉefa el ili estis la ideo de Zamenhof pri la natura lingvo detruanta dividiĝojn inter homoj, kiuj rimarkos en sia najbaro la homon kaj fraton. Bildo 10. Nepo. Ludwik Krzysztof Zamenhof Zaleski. Naskiĝinta la 23 de januaro 1925 en Varsovio. Dum la dua mondmilito kun la plej proksima familio transloĝigita al la Varsovia geto. Felice saviĝinta de tie helpe de la pola pastro Marceli Godlewski. Poste li kaŝis sin sub la alprenita nomo Zaleski. Post la milito fininta la Varsovian Politeknikon kaj laboranta tie. En la 60-aj jaroj li elmigris al Francujo. Li estis emeritiĝinta profesoro de la Politekniko en Milano kaj la Altlernejo pri Arkitekturo en Parizo, kie li loĝas ĝis nun.